Kolevara hommikust on 4. detsember, kell on saamas kohe 7:30. Ma olen juba tund aega olnud üleval ja minu jaoks on see tõesti Kolevara. Aga ma ärkasin ja kuna mul on meeletult palju teha enne tööleminekut, siis ma mõtlesin, no olgu, ma siis ärkan, kuigi ma mõtlesin, et tähendab äratus oli mul pandud 8:30. Ja maganud olen ma seega umbes 3 tundi, 3,5 tundi, aga äkki saan ma bussis magada ja ma panin jälle olen kilpkonnatädi, panin neid näomaske või tähendab silmamaske, et äkki võtab seda vähesest magamisest tekkinud paistetust alla. Aga mask, mida ma kasutan, siis praegu on selline Pixi Detoxify. Ja siin on siis 30 paari selliseid silikoonist silmalla panemise maske koos spaatega. Ja ma ei tea, ma olen vist poole peale jõudnud. Ja siis ma ei tea isegi, kus mul see on, et kaua see no, ma peaks, aga ma hoian nii kaua, kui ma hoian. Ja siis lõpuks seda seerumit, mis on sinna jäänud, siis selle veel nagu ühin naha sisse. Ühesõnaga. Ma mõtlesin, et ma teen hästi ruttu video ära, aga peaaegu on 4 minutit juba läinud. Ma harjutasin ja nüüd ma esinen. Happy, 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 trallalla. Seda saab veel paremaks harjutada. Kes ei tea, millest on jutt, siis ma ei hakka praegu seletama. Kissu tahab midagi ütelda, ta on muidugi murelik, ta näeb, et kohvri pakkimine on poole peal. Ma ei saa teile kohvrit näidata, pool kohvri, ma võtsin täna suurema kohvri. Ja pool kohvrit on täis kingitusi, sellepärast ma ei saagi näidata, et ma ei taha nagu seda vihjet ära anda. Kissu, palun ära nühi selle laua vastu, kus mul kogu tehnika praegu seisab. Please, palun. Joo, ma teen ise sulle poi. Nii, olgu, on juba peaaegu 5 minutit läinud, mitte midagi ma ei ole teinud, lihtsalt mölisenud. Kissu, ära nühi selle vastu, palun. Ära nühi selle vastu. Kõik väriseb siin. Ja hommikune aeg mul on meeletanu. Üldse ei tahaks päeva esimeseks toiduks. Kissu! Ära värista! Ära nühi selle vastu, palun. Nii vastu siia tooli näiteks. Üldse ei tahaks päeva esimeseks toiduks võtta šokolaadi. Näed! Kissu! Meie lõpus pingviinidega adventikalender. Ja jõuame siis neli, where are you? Number 4, where are you? Here, and here is a little penguin with coffee mug. Yeah, I haven't had breakfast yet and I'm not sure I'm making coffee at home. Maybe I grab some on the way or do some in the work in the office. So, but number 4. Oops. Number 4. On meil jälle selline prillidega väike ho-ho-ho mees, ehk jõulumees, kes rändab otse mulle suhu amps. Ja kordumine on tarkus ema. Happy, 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 tralala. Mul on vahepeal üks küsimus. Mitte sulle, kissu kullakene. Armsad vaatajad. Palun jätke kommentaaridesse. Mida te arvate? Kas ma peaksin hakkama tegema ka selliseid, inglise keeles on selle nimi thumbnail, ehk siis videotele
iseloomustavat või kirjeldavat pilti. Ma olen praegu pannud video tunnuspildiks lihtsalt. YouTube annab valiku kolme kaadri raanikuva vahel. Et ma olen praegu läinud seda teed, et valinud sealt ühe ja lihtsalt selle jätnud siis video selliseks tutvutuspildiks, aga et kas ma peaksin tegema eraldi mingit kujundatud happy, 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 tralala asja siia ette või mitte. Et kui teil on oma arvamus selle kohta, mul oleks väga hea teada. Aga nüüd põhilise asja, ehk siis Rituals adventikalendri akna number 4 avamise juurde. Siin meie armas Rituals on. Ja muideks veel üks fun fact. Ehk siis lõpus tõsi asi, enne kui ma kalendri avan, et kes on ka lihtsalt Maria jälgijad, kes ei ole, palun hakkake teda jälgima, otsige lihtsalt Maria. Tal on minu arust väga toredad videod ja kindlasti mulle tundub natuke sisukamad kui minul. Temal on samuti sellel aastal Vlogmasi jaoks avamiseks jäetud Rituals ja adventikalender. Ja tema, tal on seal üks video sellest ka, kus on lugu, kuidas ta selle sai endale või kust kaudu ta sai. Ja tema kalender on sinine, mida üldiselt ma ei ole nii palju, kui ma olen näinud selle Rituals ja selle aasta adventikalendri avamisi, on kõik ikkagi avanud seda punast kalendrit. Ja ma ei ole leidnud, et keegi avaks või kusagil oleks sinine kalender. Ja see on tal selle aasta kalender ja ei ole väidetavalt, kuigi ta ostis selle Tallinkist, et ei ole ka ei ole ka Tallinkile spetsiaalselt tehtud, et kusagil oleks Tallink kirjas, et noh, sinine on ju muidu Tallinki värv. Et jah, jõuan nüüd selle mõtte alguseni, et temal on sinine kalender. Ja huvitav on see, et tooted vähemalt siiamaani on igapäev meil olnud samad. Küll aga on temal aknad hoopis teises kohas. Näiteks, noh, ütleme, minul 5 on siin üleval, eks ju. Tema 5 oli vist hoopis kusagil, ma ei tea, siin kõrval. Ja minu 1 oli siin, tema 1 oli noh, hoopis, ma ei tea, kuskil siin või noh, niimoodi, et sama toode, järelikult peab ka sama suurusega aken olema, aga on hoopis teises kohas. Et see on ka väga veider ja kui ma olen ka üritanud googeldada ja ka Maria ilmselt on otsinud, et Rituals adventikalender ja Blue ja noh, mis iganes ja ei leia mitte üdagi. Et miks on üks kalender sinine ja numbrid teistes kohtades, ei tea. Et ka Ritualsi endal lehel olid müügil punased kalendrid, nii see 2D kalender, mis minul on, kui ka 3D kalender, millest ma üks päev ka rääkisin ja millest Maria räägib. Kui ma saan veel, siis ma panen siia pildi, et see oli tegelikult maksis paarkümend eurot rohkem. Tooted olid täpselt samad kalendris. Ma vaatsin kellegi YouTubis seda avamist, aga see olid nii ilusad sellised majakesed valguskettidega ja noh, see nägi tõeliselt ka noh, ilus selline jõulukaunistus välja, et tal oli ka tõeliselt ka selline kaunistav efekt. Aga olgu, pikk jutt, teadage mis jutt. Ja mis see oli nüüd siis 4 tänasest 5, mis on homme hommik, on mul juba avatud. Siin oli see punane kätte kreem. Mulle tundub, et ma jään Pärnusse 8 päevaks, aga 6. mis on pühapäev, ma jõuan õhtuks koju, nii et ma saan õhtul selle video teha. Ja nüüd siis number 4, mis on minul kohe siin 5 kõrval ja on ka päris suur tegelikult. Või noh. Natukene väiksem kui see number 5, et kui number 5 oli nii suur, siis 4 on natukene väiksem. No jah, ikkagi on väiksem. Proovin natuke vaata, vaid ma loen. Nii. Oh, Holy Night Mask. Järelikult on siin tegemist siis maskiga. Repair your hair while...
mis juustest me sõbrad räägime? Mis juustest me räägime? Okei, okay. Nemad ei tea. Ise ma ütlesin seda. Repair your hair while you dream of Christmas miracle with the Elixir Collection Overnight Hydrating Hair Mask. Ehk siis üleöö jäätav, niisutav juukse mask. On pealkiri, et oo püha öö mask. Ilmselt siin on ka sõnal mask võibolla teisi tähendusi saab kasutada. Ma tahaks seda praavita oma juukseid, kui sa samal ajal kui sa näed und jõuluimest. Vaatame, milline see maskis välja näeb. Ma üldse ei teadnud, et nad ka juukse tooteid teevad. Kas ma vist ei teadnud tõesti? Et ma muidugi mõtlen, et kas ma jätan selle endale, et millal mu juuksed ükskord nii pikaks kasvavad, et neile võiks maski teha. Ja selline näeb see välja. On siis 20 milliliitrit seda toodet. Made in Europe, made with love. Ja vaatame, kas see on ka lahti, kas seda saab nuusutada. On lahti, ei ole kahjuks fooliumiga kinni. Nagu ikka on ta väga hea lõhnaga, ma ei oska isegi kirjeldada, mis lõhnaga on tegemist. Tegemist on hea lõhnaga. Ja vaatame, kas tuleb ka, et milline see toode välja näeb. Tahasid nüüd, et siit nüüd plurtsataks. See kus pigistades tundub, et siin ei olegi nagu midagi sees. Pigistan ja pigistan. Ma olen juba poole peal. Kuulge sõbrad, see on küll juba keegi on seda kasutanud. Seda on nagu imelik kellelegi isegi anda eriti, kellelegi pika juukselisele, et siit ei jätkugi midagi. Aha. No, selline nagu palsami moodi. Näeb ta välja, aga ma ütleks üle, et see tuub on pigem pool tühi, nii et sõbrad, rituaalsist. Võibolla siin ei olegi jätkugi rohkemaks kui minule, ütleme, paari, kolme kuu pärast, kui juba midagi peas kasvab. Et jah, niimoodi ma prognoosin umbes vaadates eelmise aasta videoid, et veebruari alguses juba võiks väike sihuke siilikene peas olla. Juuste mõttes siis. Võt. Ja see peab vaadake, mis siin toimub. Toa käitub pea kui nii nagu seal kusagil oleks palder ja nii. Muidugi ka selles sleep mistis võis olla palderjani, aga siis ta teeks, siis ta ilastaks ja vähkreks seal igal õhtul, kui ma seda lasen, et võibolla mingis teises tootes on. Ja just niimoodi ta käitub, kui ma talle palderjani, kuivatatud palderjani annan. Et ta hakkab seal peale aelema ja lõpuks ka ilastama. Kissu, kas sul on jõulurõõm? Adventi ootuse rõõm. Tipsu. Kissu. Ei, ta on täitsa kõivaltud selle tegevusega. Jaa. Olgu, lõpetan ära selle tegevuse siin põrandal ja selle video. Aitäh, et vaatasite. Tuletan veel kord meelde, kes ei tea, et vaadake 26. novembri video kirjeldust. Seal on reeglid ühele kingiloosile, mis mul on käsil praegu ja mille ma tahan siis pühapäeva õhtul loosimise ära teha. Ma ei tea veel, mida see kingitus täpselt sisaldab, aga kindlasti midagi mõnusat. Praeguseks võin kinnitada on üks osaleja
Nii et, et võidušansid on päris head. Aga aitäh, et vaatasite joonistamise kirjutamiseni. Kommenteerige palun, kui teil on midagi, mingid ettepanekuid või, või mingi emotsioon tekib. Alati on tore saada tagasisidet ja kohtume järgmises videos. Tšauka!